Muy buenas a todos, chicos, estamos en un nuevo video. Ya estamos en la fogata de mis vacaciones. Estoy en Tumbes. Acá están mis marshmallows. Ahí hay más. Ahí está mi mamá y unos niños. Bueno, que también vinieron al paseo. Porque no los conozco. No se puede ver ni forma cómo tomar. Vamos a... Yo ya comí un marshmallow, sí. Ahí están quemando sus marshmallows. Pero el tema es de no meterlo. A una niña ya se... Mira, ya se le quemó, ¿ves? A mi prima. El tema es de ponerlo ahí nomás. O sea, no meterlo, no meterlo. Quemado es más rico. Quemado es más rico. Por eso, pues. Y darle la vuelta. No, yo como quemado porque sabe rico. A ver, Margarita, quiero tomar el contigo. Ahí está el señor. Hola, mamá. Bueno, chicos, acá estoy calentando mi marshmallow. Chicos, parece que a la gente más le ha interesado el cine, Pitufos, o otra vez la película. O sea, tiempos que ya no graban otras películas de los Pitufos. Y la gente le interesa volver a ver una serie animada de los años pasados. Se va a quemar. ¡Wow! ¡Wow! ¡Parece un cupcake! A ver. ¡Parece un cupcake! Parece un cupcake. ¡Mamá! ¡Parece un cupcake! ¡Mira sus montañitas! Chicos, voy a tratar de comer. No está tan caliente. Sabe feo el tema. Pero no tengo palito ahí. Está feo. Ahí hay palitos. ¿Dónde? ¿Ha dejado? No, cambia de opción. Está ricazo. Digo, esto está rico. Esto, Para que prendas. solo voy a grabar esto. Ya, chicos. Esto porque, o sea, no puedo que sostener. No, ya no sirve, Toma. Ponte manito así. Mira, chicos. Chao. ¿Tú sabes, Rodo?